E ta, el a wòrdu hasi, el a wòrdu bisa, nan a pidi pa ba direktiva. Bo, bo, kon unda bo dokumentonan ta? Fe unda bo, una bes ku bo a baha direktiva, bo tin bo, bo dokumentonan prepará, bo mester a manda pa banko, pero e no tin akseso mas. Nan tin ku kambia, nan tin bai puntra ken ta esun responsabel, ken ta presidente nobo, ken ta den direktiva nobo, ken ta responsabel pa atendé. Tin ku firma, tur e dokumentonan tin bai firma. E nan tin bai atendé via Concacaf tambe. Dokumentonan mester bai firma ken responsabel, ken ta esunnan. Ke men di e kos ta un manera, e sistema ku nan ta hasiendo ku ta bisa nan no ta responsabel, si bo no ke ta responsabel bo no por pone, bo no por pone direktiva ku bo baha ei responsabel pa pasobra bo a bai kaba. Kiko ta bo opinion ku bo ta kere ku mester sosodé òf bo ta kere lo sosodé manera ku a sosodé na Aruba ku a baha e direktiva i kon a kafa kai aden e direktiva ta e sinta aki Dubai? Esei esei ta un posibilidat pasobra si bo no tin bo no tin puntonan konkreto bo no bo no bin ku algu punto válido kon ka kafa tuma desishon bisa no e e elekshon di pa e pa e direktiva a wòrdu hasi tumá pa nan sinta tantu aña, bo tin ku laga terminá su komo bisa e kantidat temporada, anto despues bo ta tuma desishon di se entregá bo kosnan, anto ora bo ta bin ku bo otro direktiva, di mes e ora e otro direktiva ta pasa e ta pasa tur e kosnan over, anto e transishon di e e otro kosnan di finansiero, pasobra pasobra awor ken pasobra normalmente bo tin un dagelijks bestuur, ken ta den dagelijks bestuur? Ounde ken ta e personanan ta esei nan tin ku atendé. Awor si bo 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 bisa tin un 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 direktiva interino anto esun bieu bo tin laga sigui funshoná kuné e no ta bai. O a base di kiko bo ta yuda pasobra e direktiva interino te mester tin su e mester tin su ekipo kaba. O bo ta saka un hende ku tabata ta den ta den e parti e ta den parti FB pero awor ta kon. Tin kaso kontra dje tambe. Si, anto mi ta bisa kon por ta posibel un hende bin dilanti asina ku pasobra e tambe ta konsistí e parti di e parti di FFB. Anto si bo di direktiva no ta FFB so, so en prinsipio direktiva FFB FFB ta e e teamnan ta nan ta e e miembronan ta disidí. Awor abo ta den e funshon ta tin funshon den ke men bo tambe ta kai bou di FFB su direktiva. Ke men awor ban pensa si direktiva ta robes ta tur hende den e parti funshon di di FFB ta robes. Anto bo tin ku bai kuminsá ku kosnan nobo. Pasobra si bo bai direktiva por ta bo tin ku tene kuenta ken ken mas ta bai sigui. Bo tin komishon di apelashon, komishon di kastigu. Tur e otro komishonnan nan tin mester sa tambe sa ken ta esun ku bo tin bai kontinuá kuné pasobra nan tambe ta responsabel riba sierto kos. Bernabela ta kuestioná ken realmente ta responsabel pa e firmanan i e desishonnan ku keda tumá. E ta trese dilanti tambe ku ora un direktiva nobo drenta, esaki ta trese gastunan finansiero adishonal i ta kuestioná si e direktiva interino ta kumpliendo ku étika i reglanan di federashon. Korekto, tabata na 2009 ku mi a wòrdu puntrá pa bira presidente debí ku tabata tin un problema ku kuater, segun kuater ekipo a sali for di federashon, kual tabata Real Rincon, Real Rincon tabata uno, Vespo i e otro tabata Uruguay. Esei mi ta kòrda sigur ta nan tres, mi no sa ku tabatin di kuater, pero tres tabata tin a keda, e otro banda a keda Estrellas, Juventus i ATC. Sigur ta tin un mas ekipo. Peru? No, Peru a lanta e temporada ei. Dor ku nan a krea manera un bush league, nan ta ke bai paga hungadónan, anto nan a lanta un organisashon apart. Te ora ei nan a bin tambe ku Flamingo, Flamingo den e organisashon di nan, de temporada ei Flamingo lanta bèk, so mi komo manera Flamingo tabata eksistí un tempu kaba. Anto ariba Peru tambe lanta e tempu. Kiko pasa? Anto ora mi a bai dialoga, no a bai dialoga ku e ekiponan, paso di mes ora bo bira un presidente, anto bo tin ku bai informa kiko ta e proseduranan ku un ekipo mag. E tempu nos tin Navio, mi a tuma di komunikashon ku e tempu Sean Francisca, i ta la bisa mi wak FB ta rekonosé, e otro no tin organisashon i no ta wòrdu rekonosé. Anto e ora nos a kuminsá un kampionato nasional tambe ku tur e datosnan ku nos di bai nos ta tin datos pa un futbòl. Anto ke pasa? Nos a kuminsá ku e ekiponan tòg ku tabata tin Estrella, Juventus i ATC. Anto keme nos a hunga wega asina ku den durante e kampionato nos a dialoga ku e otro ekiponan bisa nan si nan keda si nan keda pafó di FB nan ora si nan mes kos nan ta pèrdè tur nan hungadónan te ora nan hungadónan no por partisipá nada di por ehèmpel selekshon ku kosnan asina anto e ora ei nos a sigui dialogá despues nan a bira bin bèk drenta bèk den den organisashon di FB anto asina fe 2009 nos por a skapa FB si no FB lo a muri temporada. Kuantu tempu bo mester funshoná komo presidente? Mi a funshoná un aña, i pa motibu di un mal funshonashon di sèn, di e sèn paso FB por bisa bo no ta traha sèn, pero nos a traha basta sèn e temporada ei, pasobra kiko nos a hasi? Nos tabatin bar, nos mes tabatin bar ku entrada, nos tabata traha hopi sèn positivo, tabatin basta sèn, mi ta papia tokante e tempu nos tabatin florin, nos tabatin. Casi 30 mil florin. Ora cu momento cu nos a bay keriendo cu senta ariba cuenta, esai a bira un otro caso. Hasta mester a duna keho, pero ora cu nan a baha nos, nan kier a baha nos pa e motibo ey, anto nos a entrega un keho, mi a entrega un keho, mi a duna e directiva nobo, e presidente nobo e carta. Pero kiko nan a hasi ku esei mi no sa. Te awe no sa nada di e montante ku wòrdu pèrdí? No, nos no sa, no tende nada ya. Esei no por papia over dje, pasobra e direktiva ku a tuma e e e federashon over, e direktiva nobo, nan mester a sigui atendé esei.